السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعيده ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حَدِّ محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة قوم مسلمات الحاضرين والحاضرات والمشاهدين والمشاهدات برا علم أُلاما سيدي فاندي رقم حاضرين والحاضرات والمشاهدين والمشاهدات جماعة صلاة سبوه لمسجد أُبي بن كعب رضي الله تعالى عنه فكان بارو Ataupun yang menyaksikan melalui media, ataupun yang mendengarkan melalui radio, dimanapun berada, alhamdulillah pada subuh ini kembali Allah menerangi jalan kita ke sini, mudah-mudahan seperti yang dijanjikan, menjadi penerang jalan kita menuju surga. Oleh itu mari kita bersyukur kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala atas nikmat yang besar ini. Setelah solat subuh berjamaah, kita kembali melanjutkan kaji yang mudah-mudahan menambah iman, menguatkan keyakinan sehingga semakin kokoh kita dalam Islam dan iman. Ma'asyur kiram, para hadirin wal hadirat yang dimuliakan selawat dan salam kepada nabi kita alaihi salatu wassalam yang banyak sekali berjasa kepada kita dan juga kepada ahli keluarganya zuriat keturunannya para sahabat yang senantiasa setia bersamanya menyampaikan risalah menyampaikan dakwah sampai agama Islam ini lengkap dan sempurna dan sampai pula kepada kita jazakallahu khairan dan juga kepada para tabiin dan siapapun yang mengikuti sampai hari kiamat dan semoga kita termasuk di antaranya amin masyarul kiram pada pertemuan berapa pekan ya tiga atau empat Dua, ha, Alhamdulillah Masih baru, berarti masih ingat ya. Telah dinukil oleh penulis Dari Imam al syafii Rahimahullah Ta'ala Ketika beliau dalam kitab Al-Aiman Dalam Bab Atau sumpah Dalam kitabnya Al-Um Dan juga dalam kitabnya Ar-Risalah Demikian pula dinukil di sini bahwa Imam Asy-Syafi'i rahimahullah termasuk yang menetapkan atau termasuk yang mengimani bahwa Allah Subhanahu wa taala di sama. Allah di di atas. Nah, lalu ada yang bertanya nanti. Ya, ada yang bertanya. Di mana antum tahu itu? ...kalau kita katakan Imam Asy-Syafi'i rahimahullah menyebutkan hadis itu hadis budak ubadah atau budak seorang Asa, uh, Mu'ayy bin Hakim itu ikat, ikat, menyebutkan hadis itu dalam rangka berhujjah dengannya karena dalam bab kafarah yaitu tebusan kalau memerdekakan hamba mesti hamba yang beriman nah ketika ditanya oleh Nabi SAW Aina Allah di mana Allah dia menunjuk bis menunjuk ke atas dan dia bilang di atas Nah Imam Asy-Syafi'i Nabi alaihi salatu wasallam menjadikan itu sebagai tanda dia beriman sebagai tanda dia beriman kalau tidak ndak lansai utang Yang eh, lansai tahu ya tak lunas, tak sah memerdekakan hamba tak diterima tebusan kecuali dengan syarat beriman. Berarti yang mengakui Allah di atas adalah beriman. Kalau tidak, nah, terjadi perbedaan pendapat ulama ya. Tapi santun sudah dengar sendiri. Bahkan kemarin Imam Abu Usman As-Sabuni menukil dari Ibnu Mahdi At-Tabari. Masih ingat? Saya yakin masih lupa. Nah, masih lupa. Ibnu Mahdi At-Tabari yang merupakan imam besarnya Al-Mutakallimin dan juga murid imam Abu'l-Hasan Al Al-Ash'ari Rahimahullah. Dalam bab ini dia sama dengan Ahlul Hadis. Iaitu mengimani Al-Quran adalah bukan makhluk dalam bab ini ya, maksudnya Al-Quran bukan makhluk. Bab benda bab lain maaf bukan, bukan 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 makhluk. Bahkan beliau mengkafirkan orang yang meyakini Al-Quran makhluk. Jadi kalau urusan kafir mengkafirkan dari semua golongan ada, Di semua golongan ada. Yang penting mereka berilmu dalam masalah itu. Kalau kita tidak usah masuk bab ini ya. ya kita tidak usah masuk bab ini. Yang kita kejar bagaimana beriman dengan apa yang Allah turunkan dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan. Soal orang tidak mengimani hukumnya kafir atau tidak nantilah biarlah para ulama saja ya. Ya, jangan kita pula saling mengapirkan nanti terkapirkan atau tangga pula wah ramad ya. Jelas? Karena urusan ini berat. Urusan ini berat. Bukan masalah ringan. Membidahkan berat. Bukan masalah ringan. Memfasikan orang berat. Bukan masalah ringan. Jadi cukup kita bagaimana caranya beriman. Nah Imam Ash-Syafi'i mengajarkan kepada kita. Dia berhujjah dengan hadisul jariyah ketika seorang sahabat ingin memerdekakan hamba itu. Nabi bertanya, di mana Allah? Ini juga menjadi uh, apa namanya dalil bagi uh, dalil yang menolak orang yang mengatakan tak boleh bertanya di mana Allah. Nabi aja bertanya di mana Allah. Nabi aja bertanya di mana Allah. Dan antum juga sering nunjuk-nunjuk juga ke atas. Yang tak mengimani juga sering nunjuk-nunjuk ke atas. Oh kiblat tunjuk di atas. Ah, gimana lagi nak tu? Ya ketika nunjuk-nunjuk Allah katanya kan. Dan lisan kita secara fitrah subhanallah semuanya diserahkan pada yang di di atas. Tak pernah kita mendengar diserahkan pada yang tak bertempat dah. Semuanya terserah kepada yang di, di atas. Cuma pas ngaji itulah hilang kaji tu <laughs> Kalau dah, makanya dalam bab akidah ini kenapa Nabi alaih salatu larang kita terlalu menyelam dalam. Jelas? Karena kalau terlalu menyelam dalam, kita tidak punya alat, nanti kita tenggelam. Makanya cukup diimani. Bagaimananya tidak usah dibahas. Karena kita tidak diberi ilmu tentang itu. Dicari tahu pun tak mungkin. Maka salah satu keedah yang disebutkan oleh para ulama dalam bab ini, ya, qat'ut utama Artinya tidak usah berusaha lagi Mencari tahu bagaimananya sifat Allah Taala. Jelas, jelas tu, oh? tak nampaknya. Nah, kalau tengok pandang tak jelasnya. Iya, pokoknya kalau untuk bagaimananya, tak ada harapan untuk menelitinya. Semuanya pasti kira-kira dan rasa-rasa. Tak -rasa. ada, tak ada bukti empirisnya, tak ada datanya, tak ada. Antum nak wawancara dengan jangankan dengan Allah dengan Jibril aja ndak ketemu. Iya kan? Nabi bertemu Jibril, Nabi bertemu dengan Jibril, dia terima ilmunya. Nabi ndak nanya-nanya lagi. Bril, kalau Allah istawa 'ala arsy dak berbahaya nih, Bril. Enggak gitu ndak ada. Pertanyaan seperti, makanya Imam Malik katakan pertanyaan ini ini bid'ah ini. Nabi aja ndak nah, nak nanya. Kalau Nabi ndak nanya berarti ndak perlu, gitu ya. Karena Nabi katakan tak satu pun yang Allah inginkan kalian lakukan kecuali saya sudah jelaskan dan tak satu pun yang Allah larang kalian melakukannya kecuali saya sudah larang. Untuk nak cari lebih hebat dari Nabi Ali Ya sahaja, pahamnya? Jelas ya, saya tanya sekarang. Haha. nah, maksud kita Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Ya, imam Syafi'i shafii ini kan Imam, jadi yang di sana ngajak juga ke situ. Yang di sana ngajak. Semua mengklaim ikut Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Ya. Sehingga subhanallah seluruh golongan akan memposisikan Imam Syafi'i sebagai imamnya. Karena dia tahu. Ini pengikutnya banyak. Ramai gitu. Yang ahli tasawuf bilang Imam Syafi'i imam ahli sufi. I. Ya. Yang ahli kalam nanti bilang oh Imam Syafi'i itu pakarnya ilmu. Ilmu kalam. Bahkan nanti Mu'tazilah pun nanti ulama lawan Imam Syafi'i dulu kan. Oh ya, Imam Syafi'i itu ya dalam bab ini Mu'tazilah dia katanya. Nanti orang-orang Syiah pun nanti ya kalau pas di tengah-tengah orang-orang yang tak berilmu, dia katakan Syafi'i itu imam ahli ahli al -Wayt. Karena beliau juga alun Alul al wajd. Dah dah dan seterusnya. Makanya kaum muslimin dan muslimat tidak satu pun aliran menyimpang kecuali ada imamnya. Kecuali ada muftinya, kecuali ada ulamanya. Makanya perkataan yang menjadi patokan bukan patwa ulama'nya, tidak. Tapi apa dalil ulama'nya. Sebab so, kalau semuanya didengarkan, semua aliran sesat yang menyimpang, ada ulama'nya. Ada? Ada ulama'nya. Makanya kalau kita ini kan, kalau dengan perasaan, wih, oh, tidak enak juga sama ulama' kan, tidak enak sama ulama'. Tapi seperti kata Syekh Unul Taimin Rahimahullah, kalau agama itu Bilalatifa, kalau kanat dini bilalatifa, lakaan klu ahli batil ala al-qa. Kalau ikut perasaan, ndak enak. Pasti seluruh ahli batil itu masuk ahli kebenaran. iya <laughs> kan, masa antum lebih hebat dari imam ini, antum lebih hebat dari imam ini. Kalau itu kayak bahasanya, pasti nanti saya kan akan angkat tangan nanti. Kalau antum jangan bandingkan saya dengan, kalau bandingkan saya dengan, misalnya Az-Zamakhsyari tokoh Mutazila, mana hebat beliau tuh saya? Tentu nak ambil muka depan saya nampaknya. Ini jujur ini. Dia punya tafsir lengkap. Awak belum ada tafsir lengkap. Beliau masya Allah pengikutnya ramai. Awak pengikutnya? Tidak nah, ada. Sikit pula Yang hadir pun belum tentu jadi pengikut. Kau <laughs> muslim. Kalau dimani-mani kan nanti hebatlah dia. Betul kan? Tapi kalau masalahnya bukan siapa yang hebat kita masalahnya dia berpijak di tempat yang kokoh atau di tempat yang tidak kokoh dalilnya jelas kan lawan dimana hebat kan kita terus semua jelas kan nah nah imam syafi'i rahimahullah ditarik-tarik semua orang bahkan nanti dikatakan imam syafi'i ahli ta'wil ahli tafwid dan sebagainya nah sekarang uh, imam Abu Usman ingin buktikan Karena akan ada yang mantap. Imam Syafi'i, ya di bab itu mungkin dia ambil, tapi tidak semuanya. Atau beliau bukan karena dalilnya Allah di atasnya itu, tapi karena dia menyaksikan adalah dia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Besar Iman. Maka lalu dia sebutkan beberapa riwayat di antaranya seperti tadi yang terakhir kita sebutkan kemarin yang setelahnya juga ada ayat sebelumnya yaitu al-Hakim rahimahullah berkata Imam al-Hakim. Al-Hakim saya kira tidak ada yang tidak kenalnya. Atau semuanya tidak kenal juga. itu penulis kitab Al-Mustadrak. Muhammad Ibn Abdullah Ibn Al-Bayyik Al-Hakim An-Nisaburi. Al Wafat 405 Hijriah. Samiatu Abul Walid. Saya mendengar Abul Walid. Gaira marah. بركالي كالي يقول بَرْكَاتَة حدثت عن الزعفراني ديبرتاو كان كبداكو داري الزعفراني الزعفراني اني صلى امام الشافعي رحمه الله مورد امام الشافعي رحمه الله ان الشافعي رحمه الله روى يوما حديثا امام الشافعي رحمه الله Imam Syafi'i kan salah satu perawi, perawi hadis. Nah, hadatsana tafwan. Faqala sa'il lalu ada yang bertanya. Ya Abu Abdullah. Wahai Abu Abdullah, yakni Imam Syafi'i kunyahnya Abu Abdullah. Taqulu bihi hadis ini engkau terima? Maksudnya engkau berpendapat seperti dalam hadis ini apa jawaban Imam Syafi'i? Qala tarani fi bi'atin Memangnya kamu pernah lihat saya di sinagog atau di gereja? Apa maksudnya? Orang yang main di sinagog dan gereja pasti tidak beriman pada Rasul. Jelas. Artinya orang yang mainnya di sinagog, sinagog itu apa sih? Ya, dongo ya, itu tapi tidak tahu kan bahaya itu. Sinagog tempat Ibadahnya Yahudi, Kanisa, Gereja, Nas, Nasrani. Ab orang yang di sinagog dan di gereja mahu menerima hadis Nabi, mahu? Apa buktinya? Kalau mahu mungkin masjid dia, bukan? <laughs> gereja <laughs> mereka tak akan menerima hadis. Nabi. Jadi Imam Syafi'i katakan, kalau saya tidak menerima hadis ini, berarti saya orang Kan itu makfumnya. Kalau saya tak menerima hadis yang sahih dari Nabi, berarti saya masuk mainnya di sinagog atau di gereja. Sampai begitu Imam Syafi'i mengatakan. Artinya wajib menerima hadis. Wajib menerima hadis walaupun tak sesuai dengan pendapat. Tara alayya ziyul kufar, memang kamu lihat gaya saya gaya orang kafir. Jelas pakaiannya. Makanya dulu orang-orang Islam di masa Islam itu jaya, kaum muslimin dan muslimat, memang pakaian orang Islam itu beda dengan orang yang bukan bukan Islam. Ada bedanya memang. Allahumma musta'in. Aywa, huwa za tarani fi masjidil muslimin. Kamu kan lihat sendiri, saya selalu di masjidnya kaum muslimin. Ali muslimin, saya memakai pakaian orang Islam. Mustaqbila qiblatihim. Dan masih menghadap kiblat mereka. Berarti saya, kalau mas, kalau sudah keluar dari itu, berarti saya tidak terima hadis. Tapi kalau masih seperti kaum muslimin, berarti saya menerima hadis Nabi alaihi salatu wasallam arwi hadisan an nabi sallallahu alaihi wasallam saya meriwayatkan hadis dari nabi sallallahu alaihi wasallam summa la aqulu bihi saya riwayatkan hadis dari nabi tapi saya tidak sependapat dengan hadis itu atau saya tidak mengikuti hadis itu enggak mungkin Berarti kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Imam Ash-Shabi'i mengajarkan kita bahwa pendapat itu mesti mengikut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan sebaliknya bila hadis tak sesuai pendapat lalu kita katakan kita mesti ikut ulama memang Nabi ndak ulama Nabi ndak ulama Hah? Nabi imamnya para para ulama kalau juga kadang-kadang kaum -kadang muslimin ada hadis jelas sekali ya tak perlu seperti kata Imam Syafi'i dalam kita abdi salah, perlu tafsir lagi saking jelasnya. Tapi ketika bertentangan dengan pendapat Syekh, lalu dikatakan kita harus ikut ulah ulama. Maknanya apa? Seolah-olah perkataan ulama sebanding dengan perkataan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Syafi'i mengajarkan tidak. Kalau sudah saya rewatkan hadis dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan itu sahih, maka pendapat saya saya sebut kecuali kalau memang sejalan antara pendapat dengan hadis itu kalau betul kan tidak dan ini terang sekali dari manhajnya Imam ash rahimahullah ta'ala nah di mana kita yang hari ini ya berusaha untuk menjadikan Imam Syafi'i itu tidak boleh ditinggalkan walaupun berhadapan dengan hadis Nabi. Lalu kita harus berbaik sangka pada ulama sehingga walaupun bertentangan patwa ulama dengan hadis kita mesti ikut ulama. Subhanallah. Berarti antum yang kemudian kaum muslimin pada hakikatnya, pada hakikatnya. Pada hakikatnya menerima hadis dengan makna yang jelas itu. Walaupun ada ulama yang berbeda pendapatnya dengan zahir hadis itu, pasti ada ulama lain yang juga memahami secara zahar itu. Kamu antum tak bisa keluar dari ulama semuanya. Semuanya pasti mengikut ulama. Ma'asyil kiram dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh itu dan sebelumnya banyak riwayat-riwayat yang disampaikan oleh Syekh dari Imam Ash-Shabi'i seperti dari Rabi' bin Sulaiman rahimahullah ta'ala. Iza ra'aitumuni aqulu qawlan wa qad sahha 'an nabi sallallahu alaihi wasallam khilafuhu fa alamu anna akli qad zaham bila saya berpendapat satu pendapat lalu berbeda dengan hadis yang saya ketahui maka ketahuilah akal saya dah hilang sama dengan sudah tidak berakal lagi kalau menolak hadis atau meninggalkan hadis nabi gara-gara mengikuti pendapatnya masyaallah kiram dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Nah, di mana kita yang banyak menolak hadis Nabi karena tidak bersesuaian dengan pendapat atau logika. Nah, ini Imam Syafi'i rahimahullah mendahulukan hadis Nabi dari logika. Masuk tak masuk akal karena tidak semua agama ini mesti dimasukkan akal walaupun tidak satu pun yang bertentangan dengan akal seperti kata Syekhul Islam daru naqdu ta'arudil eh, naqdu ta'arudil akli wal naql atau daru ta'arudil akli wal naql dia sebutkan la yata'arad naqlun sahih ma'a aqlin sarih tidak akan pernah bertentangan naqli yang sahih dalil naqli yang sahih dengan akal yang sehat Bila bertentangan imma ayakun al-aqlu ghaira sarih atau annan naqlu ghaira sahih Kalau terjadi pertentangan ada dua kemungkinan naqlnya yaitu nukilan dalilnya tidak sahih artinya riwayat hadisnya tidak sahih atau akalnya ghaira sarih atau akarnya sudah tidak sehat lagi. Tak nah, mungkin pertentangan. Allah yang menurunkan Allah mana tahu mana yang bersesuaian mana yang tidak bersesuaian. Walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan katsiran. Kalau turunnya bukan dari Allah pasti terjadi pertentangan. Kalau itu kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Imam Syafi'i menyaksikan bila kalian melihat saya merakkan hadis sahih dari Nabi lalu saya berpatuah berbeda bertentangan dengan hadis itu saksikanlah bahwa saya sudah tidak punya akal akal lagi berarti tidak sehat lagi itu maksudnya jelas hadisnya lalu berpatuah tidak sesuai dengan hadisnya berarti tidak berakal lagi nah di antara hadis yang sahih dan sharih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Allah di di atas. Dah sampai situ tu. Dan ini yang diimani oleh Imam Ash-Shafi'i rahimahullah taala. Siapa yang menukil daripadanya selain itu maka nakalnya gairu sahih. Nakalnya tidak sahih dari Imam Ash-Shafi'i rahimahullah taala. Tapi itulah akan tetap bertembung terus. Ya karena Nabi kan dah hadir lagi hari ini. Sehingga ada pula yang klaim kami ketemu Nabi langsung kalian tidak. Masya Allahnya jangan ke Madinahnya, bisa tahu Nabi tiap hari. Awak lama tinggal Madinah, bertalangga semua Nabi tidak payah nak ketemu. Nabi memang mantap pula orang Sekali-kali Madinah. Ya, sekali-sekali Madinah. Kadang pergi Madinah pergi kojo pula kan. Bekerja musim haji. Tiba-tiba ah, bisa dapat izin masuk ke kuburan Nabi. Jelas ya? bisa pula langsung ketemu nah? Nabi. Lalu nanti bilang orang yang tak yakin ini kurang referen. Ada referensinya, cuma tidak terpercaya dong. Cito-cito doh Sebab banyak nanti kisah yang dinisbatkan kepada Imam Ahmad. Ini kisah yang dinisbat pada Imam Malik. Coba bayangkan, Imam Malik itu dalam kisah disebutkan sebagai ahli pemetik biola. Tahu biola? Tahu biola? Pandai main? Hah? Apa biola itu? Gesek ya maksudnya alat gesek. Kayak apa geseknya? Tak tahu. Yang mana tu? Ya? Saya tak tahu yang biola tu yang mana? Yang begini. Itu biola namanya. Oh, kalau yang besar begitu tu begini. Hah? Arfa. Bahasa Arab semua nampaknya ni. Bahasa <laughs> Arab semuanya. Baik, kaum muslimin muslimat. Berarti asli Arab ini kayaknya. <laughs> La ilaha illallah. Padahal yang sahih dan sahih dari Imam Malik la yaf'aluhu indana illa al-fusaq. Tidak ada yang memainkan musik di negeri kami waktu itu kecuali orang-orang fa -orang Lalu dikatakan Imam Malik sebagai pemain biola. Ya Allah, Allah musta. Apa nah, ya kisah-kisah? Ini kalau disebutkan asal ada bukunya ada, dah dibaca sudah. Cuma tidak patut dinukil. Itu hanya masalahnya. Tidak patut dinukil. Bukan kurang referensi. Sebab tidak ada riwayat yang sahih. Ya. Hanya penafsiran-penafsiran orang-orang su. Sofi. Sofi. Nah, orang sufi. Nah, kaum muslimin, nah muslimin dan dan Imam Al-Qurtubi mengatakan tafsiran seperti itu tafsirun mungkar. Tafsir yang mungkar. Allahumma musta'in. Ala kulli hal. Awak ingin juga temu Nabi ni saya. Apa nah, ndak keingin pula temu Nabi? Aku ndak ingin temu Nabi? Waktu bangun. Nah, nah bawa gendang nanti. <laughs> bawa, awak gendang bawa kompang, habis itu baca selawat. Selawat koplo. habis itu Nabi hadir itu. Allah musta. Antum buat ibadah-ibadah yang tidak pernah dicontohkan Nabi tapi tiba-tiba bisa menghadirkan nah, Nabi. Subhanallah buat suatu amalan yang tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah diajarkan sahabat Nabi, tak pernah para tabiin, para imam, tiba-tiba bisa menghadirkan Nabi. Abu Bakar aja banyak masalah yang pelik yang dihadapi selama saja jadi khalifah. Coba bayangkan. Awal Nabi wafat ada gerakan murtad. Ada kan? Yang murtad siapa sahabatnya? Sahabat yang murtad antum salah. <laughs> yang murtad itu orang-orang Arab. Nanti kalau bilang sahabat itu sama dengan Syiah nanti. Bukan orang seperti Abu Bakar, orang yang selalu bersama, bukan orang-orang yang tinggal di pedalaman, yang masuk Islamnya karena ikut ikutan juga. Islamnya ikut ikutan juga. Berarti mereka sahabat? Sahabat ya. Ah, antum tidak hafal definisi sahabat. Ulang lagi saya definisi sahabat ayat. Sahabat ialah. Itu saja. Ah, di sini masalahnya datang. <laughs> Ulang lagi deh. Berarti Abdullah bin Ubay sahabat. Kaum munafikin sahabat. Kerana bertemu Nabi, solat bersama Nabi Bahkan berdiri pula Dekat mimbarnya sebelum Nabi khutbah Jum'at <laughs> Pengumuman <laughs> Bukan Bukan itu maksud saya Ha? Ha gimana? Abdullah bin Ubaid sahabat? Ha Ini catat baik-baik Biar tidak salah nanti ya Sahabat itu adalah man laqiyan sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang bertemu dengan nabi? Sebagian bilang man ra'a, yang melihat. Berarti orang buta enggak sahabat nanti. Makanya Ibnu Hajar membuat atau menyebutkan lafaz laqiya, bertemu. Karena orang buta bisa bisa bertemu. Ada pula yang mendengar Nabi. Nanti orang tuli tidak bisa mendengar. Juga tidak sahabat. Jadi siapa yang bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Berarti yang masuk Islam di zaman Nabi tak ketemu Nabi sahabat tak? Tak. Alhamdulillah. Ya, yang beriman kepada Nabi, tapi tak bertemu dengan Nabi. Tidak sahabat. Siapa contohnya? Bukan karni Itu tabi'in itu Hah? Hampir ketemu dengan Nabi wassalam Contohnya adalah An-Najasyi Adalah An-Najasyi -An -Najasi. Islam dia Masuk Islam Apa buktinya dia masuk Islam Nabi menyolatkannya Masya Allah Nabi tak pernah menyolatkan kecuali orang Islam Baik dia disolak oleh Nabi alaihi salatu Cuma tak bertemu dengan Nabi. Sahabat. Sahabat dia? Tidak. Dia hanya tak. Tabi'in. Kalau istilah hadis namanya mukhadram. Yaitu hidup zaman Nabi beriman padanya tapi tak bertemu dengan Nabi. Baik. Yang kedua. Mu'minan bihi. Bertemu dengan Nabi dalam keadaan beriman. Beriman. Di sini keluar pula kaum munafiqin. Kaum munafiqin. Sebab orang munafik bertemu Nabi tidak? Tiap hari bertemu Nabi. Bahkan ngambil muka depan Nabi. Ini kan tadi saya bilang, Abdullah bin Ubay sebelum Nabi naik mimbar, dia dulu bicara di sini, Hada Rasulullah Ayuhannas. Dia beratur dulu, Wahai kaum muslimin, ini Rasulullah. Wajib kalian cintai, wajib dita'zim wajib, wajib wajib mantap mana? Setelah perang Uhud, selesai perang Uhud kan dia menarik pasukan sepertiga tu, tiga ratus lebih di tengah jalan di ajaran Syekh. Setelah perang Uhud dia coba lagi Jumaat pertama. <laughs> Setelah Uhud dia coba lagi nak pidato, ditarik sarung semua orang. Ia jelas. Duduk, kami sudah tahu siapa anda. Nak ngambil muka lagi. Makanya orang munafik ini lebih pintar bicara daripada kadang-kadang lebih pintar bicara dari orang-orang yang benar-benar ber, beriman. Kalah kita kadang curiga kata pada orang beriman percaya sama orang munafik. Wa iya tasma' liqaun Allah yang bilang saya. Wa iya tasma' liqaunihim. Kalau mereka yang bercakap, kamu pasti dengar. Apa sebab? Retorikanya bagus, sistematikanya indah. dan bisa mena apa merubah opini. Kadang kalau kita yang apa kadang-kadang terlalu jujur pula kan banyak tersinggung kan? Banyak ter tersinggung, minimal tersungging. Ya, senyum juga tapi senyum penuh arti. Ya, senyum juga sama kita tapi senyum penuh arti. Naam, Allah musta'an. Kau muslimin muslimat. Ha. Berarti Abdullah bin Ubay masuk sahabat tidak, kerana mu'minan Bihi, masih Dalam keadaan beriman Kepadanya, nah orang Arab Tadi Dalam Al-Quran disebut Al-A'rabu asyaddu kufran Wa nifakan Wa ajadu alla ya'lamu hududama anzalallah. Orang-orang Arab-Arab badui itu Lebih dahsyat kekuburan Dan kemunafikannya Jelas? Ha? Mereka lah yang dalam Al-Quran juga dikatakan Qalatil a'rabu amanna lam tu'min Walakin qulu aslamna Berdat Datang orang-orang Arab berkata Kami sudah beriman Al-Quran katakan Belum Kalian belum beriman Kalian baru is Islam Walamma yadikulil imanu fi qulubikum Belum masuk iman dalam hati-hati kalian -hati -hati. Nah Datang kait yang ketiga yaitu wa mata alal Islam. Mata ala Islam. Jadi sahabat itu satu syaratnya bertemu Nabi. Kedua beriman pada Nabi. Ketiga mati dalam is Islam. Orang murtad Islam atau tidak? Sahabat atau tidak? <laughs> Belum juga diulang lagi. <laughs> Dia orang murtad sahabat atau tidak? Tidak, Alhamdulillah. Oleh sebab itu, makanya orang Syiah berusaha keras untuk memasukkan Abu Bakar, Umar dan Utsman daftar murtadin. Daftar orang mur murtad. Supaya tak dapat lagi kemuliaan sah sahabat. Jelas? Sehingga tinggal Ali saja yang sah sahabat. Sehingga dengan demikian nanti riwayat dari sahabat yang lain dihilangkan semuanya. Tinggal lagi yang ada riwayat karangan si Syiah. Jelas ya modusnya. Modusnya awak mengatakan sahabat paling utama Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Mereka bilang tak. Setelah Nabi wafat, Abu Bakar, Umar, Utsman semuanya mur murtad. Kalau dah murtad tak sahabat lagi kan? Nah jadi makanya anda luruskan tadi. Bukan sahabat yang tinggal di Madinah yang murtad itu. Tapi mereka adalah orang-orang yang di di pendalaman pinggiran-pinggiran itu yang belum masuk is, iman ke dalam hatinya. Makanya mereka kan menunggu-nunggu kalau Nabi wafat nanti Islam tamat. Kan itu bahasanya. Kalau Nabi wafat Islam tamat. Makanya Abu Bakar radhiyallahu taala anu kok sampai cerita Abu Bakar ya? Karena antum bilang tadi bisa ketemu langsung nah Nabi hanya untuk sekedar urusan mencium mencium lututnya. Ya, Nabi bangun khusus mencium lututnya. Percaya juga antum dia kayak dongeng-dongeng begini kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Ini Abu Bakar menghadapi problematika umat yang dahsyat, murtad. Berat, berat enggak? Berat. Ya. Karena ini mengancam eksistensi Islam. coba yang kan, na'udzubillah ini segera contoh aja, kalau sempat ya, sempat sepertiga jemaah ubay ini, murtad misalnya goncang enggak? goncang enggak? ya goncang yang dua pertiga pun udah boleh goyang juga dia tuh, iya jangan-jangan itu yang benar jangan-jangan itu yang maksudnya nah. dan kita down gitu, apa masalahnya kok sampai murtad, Nauzubillah. nah, Abu Bakar Berilmu apa tidak? Berilmu. Cinta Nabi apa tidak? Cinta Nabi. Dekat dengan Nabi apa tidak? Dekat Nabi. Kok dia enggak tahu ya? Antum tahu. Bahawa Nabi bisa dibangunkan lagi. Bi, bi, bi. Ini bahaya nih. Tolonglah. Gitu kan? Minta langsung ke Nabi SAW fatwanya. Gimana caranya menangani mas ala ini? Sebab terjadi juga perdebatan awalnya antara Abu Bakar dengan Umar. Mereka tak setuju. Mereka diperangi la ilaha illallah itu dikemanakan. Mereka mengucapkan la ilaha illallah. Nasalullah s.a.w. Alah itu kaum muslimin dan muslimat. Ya untuk hal yang sangat sangat kritis, sangat sangat darurat. Mereka tak bertemu dengan Nabi s.a.w. Itu hanya sekadar cuci cuci lutut Nabi. Bisa bertemu langsung. Allah s.a.w. Maka dengan demikian diketahui lah bahwasanya seperti kata Imam Al-Qurtubi ini tafsir tak ditemukan kecuali di kalangan su, sufi dan itu hanya tafsirun mungkar. Alhamdulillah. Guru-guru kami dari Alul Bait juga banyak. Dari keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi mereka tidak pamer. Tidak pamer. Iya, baru beberapa hari yang lalu saya juga bertemu dengan dua orang syekh dari Alul Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari keturunan Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu saya bilang boleh saya cium tangan, tak boleh katanya, tak boleh. Ya, yeah. kenapa? Atau saya panggil Habib, tak juga mau mereka, tak boleh dia. Dan dia lihat kan silsilah keturunannya, Dia lihat silsilah keturunannya, langsung ke jalur Husain bin Ali bin Abi Talib, kiram Allah Taala anhu wa an Abihi Ali. Maashallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lanjutkan. Atau kita berhenti saja Hah? Ya supaya duduk masalah Imam Asyar Semua akan menarik Dan tarik menarik ini Tak akan selesai juga sampai kiamat Selama masih ada 73 golongan is Islam Selama itu ada Dan itu akan ada terus Ini Inilah ujian kita Ini ujian Nah Ya kita hanya bisa menjelaskan, berusaha, kemudian berdoa mudah-mudahan yang menyimpang kembali ke jalan yang lurus. Andainya kita terbukti menyimpang, kita pun harus siap kembali ke jalan yang yang lurus. Ya, andainya dan kita kan tidak juga kita bilang kita maksum. Contohnya tadi sahabat ternyata orang munafik masuk sahabat dalam definisinya. <laughs> nah, sekarang harus siap diluruskan itu. Jadi bertemu Nabi beri beriman sehingga tidak semua yang bertemu Nabi sahabat tidak jelas dan mohon maaf bukan hantu saja para ilmuwan Islam sendiri yang bukan keahliannya di bidang ini juga dalam mendefinisikan sahabat sering keliru apa sebab si apa sebab tadilah karena bukan bukan keahlian dan spesifikasinya spesifikasinya sehingga bisa saja itu tersalah Sehingga banyak yang memasukkan Abdullah bin Ubay dan pengikutnya kaum munafikin bagian dari sahabat Nabi itu lihat sahabat Nabi aja banyak yang munafik katanya. Coba bayangkan. Ya, sahabat Nabi juga banyak yang munafik. Ya, sebagian macam-macam lah pendapat orang ini Allah musta. Kemudian beliau melanjutkan. Qala Abu Utsman. Berkata Imam Abu Utsman As-Sabuni rahimahullah. Wal farqu baina ahli sunnah setelah dia jelaskan bahwa ahli sunnah itu kalau menerima nas hadis tentu saja Al-Qur'an semuanya sepakat yang enggak ahli sunnah yang benar pun menerima Al-Qur'an walaupun di dipaling-palingkan maknanya. Kenapa dia sunnah sebut? Karena as-sunnah lah yang menjadi pembeda antara ahli sunnah dengan yang yang bu yang bukan. Karena gimana sikap terhadap sunnah? Makanya nah, disebut ahli sunnah kau kenapa nak sebut al Quran wa sunnah? Ya kan? Karena memang as-sunnah lah. Makanya Ibn Abbas radhiyallahu taala dan juga diriwayatkan dari Umar, dari Abu Sa'id Al-Khudri, dari Abdullah bin Abdul Umar, mereka mengatakan man hajjaka bil kitab. Siapa yang berhujjah kepadamu dengan Al-Qur'anul Karim saja, fa hajjahu sunnah. Maka jawab dengan sun, sunnah. Apa sebab? Pentunjuk teknis yang ada di sunnah. Karena Al-Qur'an za Karena Al-Qur'an itu multi tafsir. Bisa bawa tarik ke sini, bisa tarik ke sini. Karena maknanya selalu umum kan? Nah, sunnah lah yang menentukan. Nah, beliau akan katakan di sini wal farqu baina ahli sunnah. Perbedaan antara ahli sunnah wa ahli bidah dan ahli bidah. Berarti ulama as-salaf ashabul hadis menjadikan antara sunnah dengan bid'ah sinonim apa akronim bertentangan atau berkawan nah gimana berkawan nih antara ahli sunnah dengan ahli ahli bid'ah dan perlu dicatat ikhwan kaum muslimin tidak semua orang yang melakukan perbuatan bid'ah otomatis jadi ahli bid'ah Karena tidak sedikit orang enggak tahu itu bin'ah. Bin Jelas. Jadi makanya menghukum ini ya biarkanlah para ulama yang menghukumnya kita jangan tapi kita tahu bahawa yang begini cirinya ahli sunnah. Yang begini cirinya ahli bin'ah. Kalau sudah masuk ke okay, menghukum orang per orang, tidak usah kita masuk di situ. Jelas. Tapi kalau antum katakan ini ciri ahli bid'ah sama antum ni pak, ya silakan aja antum nak menasihati. Kayaknya ciri ahli bid'ah tu boleh aja. Tapi kan antum ahli bid'ah jangan. ya, jangan karena konsekuensinya berat. Sebenarnya pada asal hukumnya menghukum seorang ahli bid'ah itu ada konsekuensi hukum. Ada konsekuensi hukum. Sehingga para ahli ahli siasat syar'iyah menjadikan hukum orang ini fasik, orang ini murtad, orang ini urusannya qadhi. Adalah kah? qadhi, yaitu yang punya konsekuensi hukum. Ini misalnya dihukum murtad. Kalau murtad apa hukumnya? Disuruh bertaubat Nggak juga bertobat baru di dieksekusi. Para murtad kan suruh bertobat kan? Suruh kembali ke Islam tiga kali diberi tiga kesempatan. Tidak juga taubat baru di eksekusi. Apa eksekusinya? berat tentu hukuman nanti. Tidak, berproses. Akhir berproses. Bukan langsung asal murtad, langsung tidak. Di, di proses. Nah, makanya eh, ada pelanggaran misalnya pemberontakan dalam Islam juga tidak ini. Bukan langsung diperangi, tidak. Diutus dulu ahlul ilmi, ulama' untuk meyakinkan berkali-kali tidak berarti disuruh menyerah juga tidak berarti siap dia berhadapan karena Al-Qur'an dan hadis Nabi menunjukkan hal itu masuk cuman berproses sama juga ada orang mencuri tidak langsung pas mencuri dia potong tangan di tempat dia curi ayam tuh nah. enggak makanya hukum itu hukum masyarakat namanya hukum masyarakat ini ini hukum Allah berproses Nanti akan ditanya kenapa kamu mencuri, misalnya, dia utang dia sama saya tidak dibayar bayar, misalnya kan kan subhat ini, utang dia sama saya tidak pernah dibayar, pernah duitnya dihitung depan kita terus dihitung duit, tapi duit tak pernah dibayar. Kadang di expose pula di FB, Ya jalan ke sini, jalan ke sana, nah, makan hati saya katanya, akhirnya untuk dapatkan hak saya saya cuma Nah yang seperti ini dieksekusi apa tidak? Ha? Disusun mana? Tidak. Mungkin hukumannya ada tapi tidak sampai potong tangan. Sama juga dengan membunuh. Membunuh bukan semuanya dipenggal. Tidak. Akan ada nanti proses. Pertama, membunuhnya dengan alat yang mematikan atau tidak. Dia bawa hanya rotan. Rotan dari rumput-rumputan. Rump Tiba-tiba dipukul mati orang itu. Ini dikisah, ya enggak lah. Karena dia bukan maksud bunuh. Masa antum bunuh dengan pensil. Nah, pukul dengan, ambil pena, pukul begini. Mati orang. Ustaz. Jatuh aja enggak kan itu. Nah, Cuma pas, pas ajalnya sampai, terpukul oleh kita pakai pensil, jatuh mati dia. Masuk pembunuhan sengaja ini? Enggak masuk. Makanya nanti ada hukum lain. Nah, itu kaum muslimin Ini orang yang tak paham kan ngeri dia dengarnya kan. Mati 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 katanya. Alhamdulillah, alhamdulillah ya. Kalau diterapkan hukum itu, hukum qisas, hukum had, maka sudah dibuktikan dengan data yang dilakukan oleh Badan Kriminalitas Dunia, ada sebuah badan di Amerika dalam bidang kriminalitas pernah membuat penelitian bahwasanya Arab Saudi yang menerapkan hukum hudud itu maka terbukti 13 tahun di Arab Saudi kasusnya kriminalitas sebanding dengan satu menit di kota Chicago satu menit eh berat, 13 tahun berapa menit Ustaz? Hah? Ayo, satu. <laughs> 13 tahun berapa menit? Jadi 13 tahun di Arab Saudi sama dengan 1 menit di kota Cikgu. Padahal mereka kan mempreming itu bahwa ini hukum kejah membunuh orang. Padahal pembunuhan dengan tanpa hudud sama tadi 13 tahun sebanding dengan 1 menit. Nah ada perbandingannya. Kalau so, sebut perbandingannya 10 tahun di Arab Saudi sama dengan 1 tahun di Chicago. Okey lah kan? Ini tidak satu menit di Chicago sebanding dengan 13 tahun di Arab Saudi. Dalika hikmatullah. Itu adalah hikmah Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya diberi pemahaman ini seperti ini maka orang akan merasa aman. Alhamdulillah. Tapi sempurna 100% tidak ada kriminal, tidak ada pula zaman Nabi juga ter. Jadi antara sahabat saling lempar sendal kan ada juga kan? Kan ada, Hah? Ya, yang satu bawa bendera muhajirin, ini bawa bendera ansor. Terprovokasi juga, karena tidak semua orang saya tingkat di Abu Bakar dan Umar. Ya tak? Kena ada rakyat biasa juga. Jadi ketika disebut, ya lal muhajirin, wahai muhajirin, ni orang ansor serang kita katanya. Dengar itu, Hah? terbayang olehnya pendatang kok menguasai <laughs> pribumi. Nah, syaitan masuk di situ. Tapi Alhamdulillah datang Nabi SAW Apakah kalian nak angkat lagi Yel-yel jahiliyah Padahal saya masih masih hidup Kan jahiliyah itu Masyurah kiram Taib orang, orang munafikin juga ada Dia di zaman Nabi kan Taib. Berarti Nabi gagal berdakwah? Dah ada yang gagal kau muslim Karena tugas kenabian itu me Menyampaikan Tidak merubah Fadzakir inna fa'ati zikra Ya kan? Saya dzakkaru mai yakhsha. Enggak semua orang. Makanya dakwah harus berhenti karena tekanan. Enggak, Nabi enggak pernah berhenti karena tekanan. Lalu kita doakan binasa semua orang yang menolak dakwah juga enggak. Juga enggak ajaran Nabi SAW. Doakan pada dia dapat hidayah. Oh marah dia didoakan dapat hidayah. Jangan di depan dia ketika antum sujud. Nah, ini tak diumumkan pula. Semoga Allah mendapat antum hidayah. Ya marahlah dia. Memang antum yang sesat katanya. Kan saya pula yang didoakan. Ia kan dia melihat kita yang sesat. Tiba-tiba kita doakan dia dapat hidayah. Yang harus doa itu kan antum katanya. Antum yang sesat. Iya tak? Iya. Kan keadaannya orang sesat tak pernah sadar dia. Sesat. Kalau dia sadar, sesat tak akan? Tak akan sesat. Sama. Kita salah tersalah kita tidak sadar kita salah kalau sengaja sadar salah pasti tidak kita tidak salah Kalau sebab itu siap untuk siap untuk di disalahkan nah, supaya dapat yang yang benar itu jelas ya nah, nah perbedaan antara al sunnah wa ahli bidah antara sunnah dengan ahli bidah ah, annahum idza sami'u khabaran bahwa ahli bidah itu bila mendengar khabaran fi sebuah berita tentu berita Al-Qur'an atau sunnah fi sifatir rabbi radduhu aslan mereka langsung tolak walam ini beberapa kalimat yang tidak terbaca antum naskahnya bisa dibaca saya setelah itu itu naskah kita apa walam yakbalu di di naskah asli tak terbaca walam yakbalu terus au yusallimu zahir. Ayuh. Jazakallah khairan. Itu siapa muhakkiknya? Iya. Ini kan sewaktu waktu saya beli ini ini belum diterbitkan. Mau antum hadiahkan saya ya? Kan tak kan boleh di masjid kan? Kalau dibeli nanti di luar kita bicara. Makanya saya bilang mau tidak hadiahkan tu saya. Repot rupanya. Baik nanti kita ada rundingan lah, insyaallah. Nah, ini di waktu saya beli ini itu belum diterbitkan. Nah, ini terbit tahun 1984. Hmm, tahun terbitnya berapa? Hah? 14? 41 baru 2 tahun kan? Nah, nah di sini juga saya bil munasabah nak sampaikan. Tidak sedikit orang menuduh dan memfitnah. Sebagian orang merubah-rubah isi kitab. Sebenarnya yang mengatakan ini pengalamannya dalam masalah tahqiq ilmu filologi dia hanya punya wawasan belajar teori-teori tapi tidak pernah melaksanakan. Seperti ini dinaskah? Tidak terbaca. Sebagian muhakkik berijtihad. ya terlihat olehnya coba lihat uh, contoh maksudnya tulisan tangan ada situ juga apa sini tidak dikopikan ya tulis apa baik uh, ada yang tidak terbaca teman saya pernah orang Yaman ketika saya menulis S2 antum temanya apa apa Itu judulnya oh saya tahqiq kitab atau yuriat oh tahqiq mudah ya insya Allah dua pekan selesai katanya saya tidak jawab. Karena bicara dengan orang yang tidak pengalaman, bikin tidak berpengalaman itu. Ya, buang-buang aja, buang waktu itu. Dia tidak pengalaman. Kalau dia bilang dua pekan selesai, berarti saya paham. Dia tidak pengalaman. Saya langsung paham. Ya, karena saya merasakan berihnya <laughs> yang mentakik itu. Ya. Kalau ada lagi yang bicara misalnya harus bedakan tahkik dengan ta'liq katanya. Itu belum pengalaman. hanya baca teori yang ditulis oleh orang, -orang orientalis barangkali tapi nah, mau tahkik. belum pengalaman sebab saya tanya nanti sudah berapa kita untuk tahqiq biar tahu kita kalau sudah masuk ke situ tahu nanti bahwa ternyata bukan merubah-rubah tapi itu yang terdapat dalam naskah yang dia miliki atau itu yang terbaca olehnya jelas dan dalam ilmu warakah nanti dulu kan orang tulis tangan semua ada pula sebagian penulis itu sifatnya rental seperti rental sekarang atau rental ya dia pandai nulis Arab tapi bukan ahli di bidang itu saya sekarang misalnya buat tulisan mahadi dalam tulisan tangan Dia serahkan ini berapa selembar ah lima ribu misalnya selembar kapan selesai dia bilang dua hari selesai akhirnya dia kejar dua hari itu supaya cepat selesai akhirnya tertinggal kadang sebaris dalam sehalaman. Si Jelas? Nah, ini kesalahan itu kadang-kadang karena yang tertinggal itu nukilan saya. Saya menukil dari yang, lah, yang lain. Oleh warraq, yang tukang rental tadi, dia ada ahlinya. Kemudian yang penting bagaimana cepat selesai dapat dapat duit. Dan itu sudah ada sejak zaman adanya tulisan. Bukan sekarang aja, apalagi sekarang. Apalagi saya? Sekarang. Gimana cepat selesai? Akhirnya banyak kitab-kitab yang berubah dari yang perbedaan naskah-naskah itu. Orang tak pengalaman, dia akan menuduh nanti akan merubah-rubah isi kitab. Makanya kaum muslimin dan muslimat beda antara yang punya wawasan dengan yang punya ilmu tentang masalah itu. Jelas tak? Ya, tuan-tuan kalau berteori, saya dah sering lihat jadi orang kaya. Tuh come. Hampir jadi orang kaya. Sebab saya sering ikut seminar motivasi. Iya. Saya pernah coba untuk jadi orang kaya beberapa kali. Alhamdulillah gagal terus. Saya cari teori di atas kertas. Untung. Ini eh, di atas kertas. kok jadi orang kaya itu. tanam sawit sebatang modalnya 50.000 sampai berbuah sebatang. 100 batang berapa? Kan lambat gitu antum. 5 juta. 5 juta kan enggak banyak dah. Iya, Azur. 5 juta. Setelah itu 3 tahun berubah eh berbuah. Sebab sebatang 200 kilo sekali panen. Teori. Iya dia Antum beri pupuk ini 15 kilo sekali panen. Beri pupuk ini 75. Beri pupuk ini 200. Ambil yang 200. Saya pupuk dengan itu. Tambah ongkos lagi. 2 juta setengah biar pupuk per batang. Baik. Pas berbuah isinya Hah? 5 kilo. <gamamu> ini apa? Rugi untung? Ah, belum lagi nanti Karena kita tidak tangani sendiri, percayakan sama orang, pupuk rupanya pindah ke parit, bukan di batang sawit. Dia pindah ke parit, nanti diangkat dan lagi yang angkat. itu. Makanya berteori itu mudah akhir. Saya nak tanya sama antum bilang nanti, masalah takhir hadis mudah kok sambil merem bisa kok. Misalnya, ya buktikan dulu. Buktikan dulu. Sudah berapa kitab yang antum takhrij? Jelas? Karena berteori itu mudah sekali. Gitu lah gampang. Nah, nah teman tadi, ya yang mana tadi, suatu hari dia kunjung pula ke rumah. Ah, ini kesempatan. Kesempatan saya nak tunjukkan ke dia bagaimana semudahnya mentahkik itu. Akhir, minta boleh minta tolong dia bilang. Ah, saya minta tolong. Saya mukabalah mengkooperasikan naskah yang sudah saya tulis di komputer dengan naskah asli manuskripnya. Saya suruh dia yang pegang manuskripnya. Saya yang pegang as aslinya. Ya, karena nakalnya saya, saya suruh dia baca. Yang manuskrip. Saya yang pegang yang di komputer. Bacanya. Seperempat jam, dua baris tak selesai. Wih, payah rupanya katanya. Dia sendiri yang aku jadinya. Rupanya, payah. Alhamdulillah. Dia sendiri dah paham. Akhirnya saya bilang, kalau antum yang tahkik 143 lembar ini bisa dua pekan. Semua. <laughs> bisa dua? Kan dia dibilang dua pekan selesai kan? Wah, ya. ternyata saya salah duga. Alhamdulillah. Antum jawab sendiri. Udah jawab sendiri. Dia kan tadi berpantasi. Berpantasi kan tahkik itu menyalin ulang. Kan itu? Yang terbayangkan menyalin ulang. Ngetik kan senang. Cuman dia tak ingat bahwa yang disalin itu seperti tadi orang-orang rental dulu banyak masalah paham tuh? Paham kan tadi ada rental dulu warakin namanya warakin tuh ada yang ahli ada yang tidak ahli. maka dalam imbu hadis atau ketemukan banyak masalah tidak hadis disebabkan oleh orang rent rental tadi. Nah, tapi itulah. Orang-orang yang tidak berpengalaman, oh kita ulama dirubah-rubahnya. Paham? Kalau paham ya? Nah, kasih kitabnya sini. <SILENGALAN> ha -ha. kan target dah tercapai kok. <SILENGALAN> Baik. Hayakallah. Insyaallah akan saya cari. Ya, saya dah, dah dah, dah temukan cuma belum dapat belinya. Doakan saya dapat duit untuk beli ya. Sawit tak jadi tadi mah. <SILENGALAN> <SILENGALAN> jadi berteori itu sangat mudah akhir. Okay. Insyaallah. Ya. Alhamdulillah baru empat kali gagal jadi orang kaya. Ustaz. Akan saya coba lagi. Saya tidak losi kata orang orang orang, orang cuci saya tidak losi. Tahu losi? Tak jerah. Akan saya coba lagi. Ya saya, akan ya, saya coba lagi insyaallah. Ya karena harus berani gagal memang. Berani gagal. Jelas ya? Dah kan? Pokoknya habis ini kita ketemu di luar. gimana pun ceritanya nanti kita tentukan. Kalau dalam dalam masjid dalam masjid hanya saya bilang mau tidak dihadiahkan itu aja. Di luar kan nanti boleh tergantung bergening. Baiklah aku muslimin muslimat Allah. Jadi walam yakbaluhu dan itu kalau secara siak memang begitu yang saya pahami. Semalam saya baca tengah malam tadi pulang di atas jam 12 juga semalam kan baca sebentar. kalau dikira-kira seperti itu memang walam yaqbaluhu ayo atau يسلم بالمعنى zahir. mereka tidak menerimanya atau tidak menyerahkan ke makna yang zahir yang nampak apa sebut di mana itu summa ta'awwalu bi ta'wilin yaqsiduna bi raf'al khabari min aslihi Kemudian mereka ta'wil. Dengan makna yang bermaksud menghilangkan makna berita tadi. Menghilangkan raf'ul khabar. Jadi seolah-olah berita ini tidak ada sama sekali. Karena pertama, ditakwilkan dengan makna lain atau tidak punya makna. Ada namanya takwil, ada namanya tafwil. Takwil merubah ganti dengan yang tidak asli. Atau ta'til, ta atau tafwid, ya, tanpa dirubah. Tapi tidak ada artinya. Sama aja antara tafwid dengan ta'wil, sama dengan menolak beri berita. Hasilnya sama. Menolak berita. Yang satu menolak yang asli, yang satu menolak semuanya. Tanpa diganti. Salah satu ditolak yang asli ganti dengan yang yang tidak asli. Allahumma musta'an. Masyaallah Ma kiram ya rahmati Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang makna yang diganti itu lebih rusak daripada yang ya underdeal yang asli itu. Asli rusak dikit ganti dengan yang KW lebih rusak pula. Wa ibtala. So, Baik. Di sini juga tidak terbaca. Wa ibtala. Naam wa ittalahiya li'uqulihim yaitu membatalkan dengan hilah hilah yang lahir dari pemikiran mereka wa ara'ihim dan pendapat-pendapat mereka fihi dalam masalah itu wa yalamun haqqan yaqinan padahal mereka tahu secara yakin anna qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa apa yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala ma qalahu seperti yang dia katakan karena nabi bicara bahasa Arab yang jelas dan menjelaskan antum sekarang bilang ke ulama ulama pakai bahasa apa bahasa Arab apakah beda bahasa Arab nabi dengan bahasa Arab ulama enggak kan tetap bahasa Arab sama kenapa enggak diterima bahasa Arab nabi diterima bahasa Arab ulama yang paham tuh mana yang lebih jelas keterangan Nabi atau keterangan yang lain? Keterangan Nabi alaihissalam. Apa buktinya? Sahabat memahami seperti itu. Dan pemahaman sahabat ini diterima oleh Allah. Taala. Apa bukti Allah terima? Allah berikan radiyallahu an, anhu wa radu anhu. Tidak mungkin mereka salah paham. Lalu Allah ridhai. Pasti mereka paham. Dengan apa mereka paham? Dengan perkataan Nabi. Maka pahamilah dengan perkataan Nabi alaihi wasallam. Bukan perkataan ulama lain yang tidak memahami secara zahir makna perkataan Nabi alaihi salatu wasallam. Baik, nah. Fa'ala ma qalahu, pasti seperti yang dia katakan. Iz huwa kana a'rafa bir rabb jalla jalalu karena nabi itu lebih mengenal Allah tabaraka wa taala min ghairihi dari selainnya Siapapun ulama tidak akan seperti Nabi lebih tahunya. Karena tidak seperti kata Imam Syafi'i rahimahullah, saya tidak pernah mengetahui orang yang ahli dengan sunnah sunnah Nabi menguasai seluruh sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi yang jadi rujukan bukanlah yang betul-betul yang betul imam dan ahlinya di bidang sunnah. Tidak jarang dari mereka bukan latar belakang sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya hanya sebagian ada yang pengetahuan dan sunnah sekitar wawasan tadi sekedar wawasan lebih kepada pemikiran-pemikiran seperti orang mu'tazila orang-orang jahmiyah al-mu'attilah Tapi bi rabbi jalal min ghairi wa lam yakun fihi illa haqqan wa sidqan wa wahyan dan pasti nabi tidak mengatakan dalam masalah yang mengenalkan kita pada Allah tabaraka wa taala kecuali hak kecuali yang hak wasidkan dan secara jujur wa wahyan dan berdasarkan wah wahyu qala Allah azza wa jal wa ma yantiqu alil hawa mereka nabi itu tidak berbicara berdasarkan keinginannya sendiri in in huwa illa wahyun yuha tidak lain yang dikatakannya kecuali wahyu yang di

perintah Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Imamul A'immah. Kenapa disebut imamnya para imam? Hmm. Kenapa? Kepada pada diam? Hah? Banyak muridnya jadi imam. Betul itu. Siapa yang bilang tadi? Masya Allah. Jazakallah khairan. Kita serapan nanti ya. Masya Allah. Ya. Harus diapresiasi. Kalau antum tak mau sarapan dengan ana, antum saya kasih sarapan sendiri nanti. 10 ribu cukup kan? <laughs> Insyaallah, bismillah taala. Zakal khair. Kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Imamul a'immah, karena memang murid-muridnya banyak para imam. Ya. Bahkan imam-imam di masa tabi'ut tabi'in atau Tabi'ul atba. Ini murid-murid Zuhri rata-rata. Imam Malik. Murid Zuhri. إمام الأوزاء مورد الزهري إمام سفيان الثوري مورد الزهري إمام سفيان بن أويين مورد بخاري بلوم بلوم لحرين نعم بخاري برو سلاطة سنوات بلوم إمام الليس إبن سعد إمام ليس إبن سعد Ini yang lima ini menjadi sandaran fatwa umat Islam sedunia waktu itu di zamannya. Cuman yang mazhabnya masih eksis hanya Imam Malik ibn Anas. Berarti wajib bermazhab tidak. Jelas ya? Karena para ulama itu tak pernah mewajibkan orang mengikutinya. Mereka semuanya mewajibkan umat mengikuti nabinya sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau boleh, kalau tidak ada pula ulama uta' akhir ini kecuali lahir dari perut mazhab. Semuanya. Mau ngaku atau tidak, ngaku atau tidak, mereka mesti belajar. Yang di Indonesia, belajar pondok, fikir syafi. Kalau yang di India, masuk pondok, belajar fikir ha? Hanafi. Yang di Turki, masuk pondok, belajar fikir ha? Hanafi. Dan, dan seterusnya. Ada yang tidak belajar melalui pondok, tidak ada orang. Nah, ada yang belajar tanpa ulama juga tidak ada. Nah, ini semuanya ikut ulama. Cuma ada ulama yang yang mewajibkan taklid kepadanya ini ulama yang empat tidak ada. Baik. Maka disebut dia Imamul Aim, Aima. ghairuhu dan selainnya an ulmin ulama al umma dari ulamanya umat ini radhiyallahu anhu wa anhum ini tidak terbaca lagi mikdarul kalimah setelah itu apa Na wa an Ha mm hmm, Habis Nah berarti ada satu katanya nah jadi anhu wa anhum Ala Allahil bayan wa alar rasulil balagh wa alaina tislim. Allah memberikan keterangan melalui wahyu Wa ala rasulil balag Dan rasul memberikan Atau menyampaikan Wa alina taslim Dan kita wajib menerima Berarti Allah sudah jelaskan Sudah bahasanya jelas Al-Quran bilisanin arabiyin Mubin Kalau perlu ditakwil perlu berarti belum jelas Atau tak ada Artinya tafwid berarti juga tidak Jelas Ini bertentangan langsung dengan Dengan Al-Quran sendiri. Al-Quran menyebut dirinya bilisanin arabiyin mubin. Dengan bahasa Arab yang menjelaskan. Bukan hanya jelas, menjelaskan. Makanya minallahil bayan. Dari Allah keterangannya. Wa ala rasulil Nabi hanya menyampaikan. Dah terang? Sudah. Jelas? Makanya Nabi sebutkan saya tinggalkan kalian di ajalan yang terang. Nah, ilmu-ilmu takwil dan tafwid ini kapan lahirnya? Zaman Nabi atau sebelum Nabi? Hah? Ilmu kalam ini sejak zaman Nabi? Enggak. Enggak ada yang klaim teorinya ada zaman Nabi dipraktikkan katanya kan itu. Ya, tapi sejak apa secara disiplin ilmu baru di tangan para ahli kalam. Buktikan saja. Ya misalnya ketika Nabi menyampaikan Ar-Rahmanu alar asyistawa Nunjuk Cik Abu Bakar kan Rasulullah Ini mohon maaf ini Kalau Ar-Rahman alar asyistawa bersemayam di atas aras Pasti bertempat tidak katanya Kan itu kan sejarah teori kan Kalau memang dipraktikkan zaman Nabi Ada enggak sahabat yang mempermasalahkan Ar-Rahman bersama yang di atas aras Enggak ada Berarti yang antum bermasalahkan ini hal yang baru atau hal yang lama? Hal yang baru. Berarti tidak ada zaman Nabi? Tidak ada. Di mana antum bilang bahwa itu adalah manhajnya para sahabat? Karena di zaman sahabat tidak, tidak ada yang mempertanyakan itu. Ketika qalatil yahudi maghlulah. Orang Yahudi berkata tangan Allah terbelenggu. Lalu Allah jawab bal yadahu mabsutatan. Yumku kaifa yasha' bahkan tangan Allah terbentang. Berarti Allah punya tangan. Tanya lagi Ali bin Abi Thalib, "Ya Rasulullah, kalau punya tangan berarti punya anggota tubuh." Ha nah, itu mujassim kita. Enggak ada juga iskal seperti ini. Kapan ada di masa lahirnya ilmu kalam? Lah tuan tuan ilmu kalam ada zaman sahabat. Kalau ada secara aplikasi buktikan bahwa mereka bertanya dan mempermasalahkan. Kalau tidak berarti klaim tanpa tanpa bukti. Kan ada yang bilang ilmu ini memang secara teori, secara disiplin ilmu enggak ada zaman Nabi, tapi sudah dipraktekkan zaman Nabi misalnya ilmu Nahu. Nahu kan? Nahu. Tahu Nahu? Enggak tahu. Ilmu kawaid bahasa Arab. Kawaidul Lugatil Arabiyyah. Nah, secara aplikatif ada enggak zaman Nabi? Ada kan? Secara aplikasi ada enggak dipraktikkan tata bahasa Arab tuh? Ada. Ya, kalau daraba Zaidun Amran, ada enggak dipraktikkan? Ada. Setiap yang fa'il marfu, enggak berubah-ubah dia. Setiap yang mansub apa nama maf'ul mansub, iya kan? Itu sudah ada saya si aplikasi. Ini klaim ada buktinya. Jelas? Lalu dibaca, misalnya daraballahu mathalan Lillazina amanu, iya kan? Daraballahu fa'il, iya kan? Kemudian masalan mafulun bihi. Setiap fa'il pasti marfu. Lihatlah dalam Al-Quran, dalam hadis, berbicara orang Arab, Ada aplikasinya. Itu kita betul. Ada aplikasi. Ilmu balakoh juga ada. Ilmu hadis juga ada. Usul fikir juga ada. Tapi pas ilmu kalam ada enggak? Enggak ada. Berarti ilmu ini tidak ada hubungannya dengan as-salaf sama sekali. Apalagi dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tidak ada bawa satu huruf mereka mempermasalahkan itu. Kalau seandainya Allah punya kaki, Allah punya telinga, Allah punya tangan, Allah punya tinggal ada enggak? Enggak ada kan? Mata yang ada kan? Baik kalau ada punya mata menyamakan dengan makhluk. Coba buktikan para sahabat, para tabiin, para imam mempermasalahkan masalah itu dengan alasan logika tadi. Kalau betul berarti dasar ilmu itu ada di zaman mereka. Kalau tidak ada bukti, itu hanya sekedar klaim tanpa bukti. Allah musta'an. Jelas? Kalau jelas, tidak kita sambung lagi. Ya eh, cukup. Besok ganti kitab lagi. Tapi <guluh> kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Karena waktu sebenarnya, ya dengan antumnya senang aja sama. Ya, cuman karena waktu, mungkin ada ada tugas, Saya pun masih banyak banyak tugas. Sampai di sini dulu dan kesimpulannya bahwa Imam Asy-Syafi'i rahimahullah seperti yang dijelaskan oleh Imam Abu Usman As-Sabuni menerima ayat-ayat atau -ayat hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab akidah. Dalam bab akidah tidak seperti yang dilakukan oleh ahlul kalam yang menisbatkan pula diri kepada Imam Asy-Syafi'i yang menolak hadis-hadis dalam masalah akidah khususnya hadis ahad. Dan kalaupun diterima seperti kata penjelasan beliau bukan makna yang nampak tapi makna yang tersembunyi. Kalau makna yang tersembunyi itu bisa benar bisa salah. Tapi makna yang nampak itu jelas dan ini yang diimani oleh para as-salaf ashabu al-hadis. Ma'asyar kiram dirahmati Allah. Nah inilah ciri khasnya al sunnah bila menerima berita diterima. Kalau ciri khasnya ahli bid'ah bila menerima berita mereka harus sesuaikan dulu dengan akalnya. Kalau sesuai belum tentu diterima, diparkir dulu, masukkan karantina dulu. Ya berarti kalau sudah karantina lumayan aman itu. Yang yang pasalnya kalau diisolasi sampai kadang di ventilator. Ya kalau sudah ventilator jarang yang keluar lagi. Gitu. Hah? Di ventilator tahu ventilator? Tidak tahu. Masuk ICU atau HCU. <laughs> nah, kalau sudah pak ICU itu eh, harapan balik itu memang payah. Dimasukkan ke okay. ICU. Allah mesti. Ya dengan cara takwil atau dengan cara taktil. Takwil rubah maknanya. Taktil tak bermakna sama sekali. Pada Allah menyebut Al Quran bayan. Tiba-tiba dia jadi tidak keterangan. menjadi sesuatu yang tidak jelas. Nah, nah ini akan banyak percobaan dilakukan oleh para pembela itu bahwa inilah manhajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, manhajnya para sah sahabat. Cuman kalau betul kok kitab-kitab tentang ilmu itu jarang menukil dari sah sahabat. Jarang menukil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau nak jadi ahli kalam tulen kalau betul ya keedah ikut alil kalam bahwa hadis Nabi itu bila ahad tidak jadi hujah dalam bab aki, akidah. Maka dengan demikian kita paham bahwa Imam Ibn Hajar misalnya, Imam Al-Nawawi rahimahullah tidak murni berakidah ahli ahlil kalam. Sebab mereka masih berhujah dengan hadis-hadis ahad dalam akidah. Alhamdulillah. Cuma ada beberapa hal karena ia terpengaruh dengan apa namanya guru-guru yang mereka belajar kepadanya. Ada beberapa hal kadang-kadang diisbatkannya, kadang-kadang tidak diisbatkannya. Tentu saja kebaikan yang tidak sedikit dari mereka. Semoga Allah mengampuninya. Dan bagi kita yang sudah mengetahui bahwa dalam bab itu ada hal yang keliru, ya kita ikuti yang tidak yang tidak keliru. Allah musta'an. wa alaihi tuklan. Semoga Allah merahmati kita semua dan para ulama dan para guru kita. Wallahu taala ala wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa sallam wa subhanakallahumma wa hamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih dan mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.